ago 2ta somoigo, mai chagwi 2ta somoigo, muya tana phaimani manglai phaigwi. Muya tanamya khargwi para thangwi, para no khobor rwgwi, joto phaigwi mana phaikha para ni borok. O, tam nuk phaikha oro phaiye? Jephang borok mwkhang sini je kusum bai nugo, khangra nuklango, aske kharchim thangkha. Chwng duijon. Nini bumung khe? Ani bumung khe Protimohan Tripura. Eba sini ya de baka, ang ayung ni bwsajwk se hingkai. Nijor? Nijor abani bwtani bwsajwk le. Hingke abo koi din pore tini mankha na bo? Miya roibar go mango, miya 2ta somoi go, muya tana phaimani manglai go. Chwng duijon, o ani anok jini bwsai bai. Hingke nongni okhoma rok koi din kakha na? Hai? Nongni akhoma koi din kakha na? Bro, mane ang Durgapur se tongo hingke, muinani phano thane Mongolbar ko khobo maya se Budbar se khobo mango. Chwng ang do para go, bro do bazar se tongo hingke. Hingke nini bini bumung tamo? Sosirani Tripura. Boyos khe? Boyos taising sakam le 35. 35 sakam le. Hingke bwsa bwtwi kaisa ka? Bwsa bwrwi duijon, chala duijon. Khe habago sar siya, chwng bo mui de naikha, thai de naikha, chwng lai siya. Chwng hukhai chanai borok hukhai yo habago sa phaikhe chwng habago se, chwng lai siya. Hingke o je thwinai nini tamo kwlai? Ani kaki kwlai le. Nijor? Nijor o, bini buma bai o ani chala, borok bukhuknwi. Hingke bo thwimani koi din pore mankha ba nongni buhura khoi kwmajak abono sisi? Chwng habago se hingke chwng lai siya nokhai phaimani bo. Miya khai chini parani sika, muya tan, mui tungani hingke phaimani, aswk din bor tungmani manglaiya hingke, rwgwi tin wngwi miya go mango, kwthwi. Koi din pore mankha? Wngwi miya to, miya to tuma barongna, o miya roibar go mankha plo. Hingke nongni, tabuk nongni bakhani sondeho ki borok buthaman de na ki bo thwiman de? Chwng lai bono lai siya. Ba bwsai bo kunu bulai walai jak de bo? Mungsa wnglaiya. Siya chwng lai bono. Hingke para o kunu sotru de tong bini? Kaisa si kwrwi bini sotru. Morgo thung chwng buma bwsa se hingke. Aro oino borok bo kwrwi. Eta nong bakhale ta tam chungjak tong tabuk? Chwng siya phle bono. Oro Durgapurni Sosirani Tripura mui nainani phaimani, oro Sosirani Tripura, bini nokni borok, 4 tario, Mongolbarni 4 tario, mui nainani phaimani bolongo, hinkhe rutugwi manliya, hinkhe no miya khe, miya o khe thangwi mankha, hinkhe chwng oboni Budbar, Bisribar, Sukurbaro mui nainani bo oko 4 tari nokhormani 5 tari, 6 tari chwng rutugwi manliya. Bono tabuk chwng mankha oro Nobdipara ni Koi din pore? Twisa o, twisa tola o. Tabuk 14 din pore o khobor mankha bono, te tamo hi tini khe 14 wngkha, miya 13 tarik o bono khobor mango Sosirani Tripura no kwthwi o jaga o. O, boro mankha hinba oro Nobdipara twisa. Koi kilometer wngna? Oro 7 kilometer wngnai, prai 7 kilometer wngnai. Oro phaiwi kwthwi manjakha twisa o. Hingke nini tao sondeho ki borok buthaman de naki bo niji thwimani? Obo to tamo hi borok de buthaka, hinkhe bong nijor de oro twisa o tubungwi thwikha, tamo wngkha. Chwng obono kunu saimanya, chwng obono bagwi chwng tabuk kunu position chwng romwi manya kho.